Ok. Té ꞌchạ khong ăn ꞌnhắng báu nên ꞌnớ. Báu nên à? Lé té hên ꞌnụ đi ꞌnớ. Hính nên khay ơi. Nên à? Báu nên à? Báu nên à? Báu nên. Ê, nên khay đây, nên khay đây. Báu nên, nên nó hính nên gì đó. Hính nên đó. Người đó. Ôi, ꞌcọ chóng đéo tay nó phướng. Ai đâu á. Hay quá. Muôn khửn au xin nè. Muôn khửn đấy. Tá kỉ. Bố biết mày rồi. Dừng, dừng. Chào ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌmự ꞌnị ꞌmá kin đaư ꞌnọng ꞌván, ꞌmá ꞌhạy săn ti ꞌpi ꞌnọng. ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌchu phủ lai ꞌcốn, đảy so ꞌcọ ꞌmới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng lai, cắp ꞌva pú da tả ꞌnái song phái ꞌtố ꞌngớn, ꞌcọ ꞌmí ꞌván ꞌhọ au căn khảu ꞌmá nẳng pên mú, ꞌcọ ꞌmí pú ꞌhọ da dú khả, ꞌcọ ꞌmí ꞌchu lả ꞌnọi nẳng ꞌhọ ꞌván điêu căn ꞌnớ ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌnặn đảy ꞌmuôn ꞌpọm đảy. Trình văn nghệ và trân trọng kính mời toàn thể quý vị sẽ cùng nhau đưa ta trở về với tiết mục múa của ca ca cháu nhỏ bé bé xinh xinh của văn nghệ của đại gia đình ngày hôm nay, đúng không ạ? Vâng, và một bài múa mang tên Tiếng khen mùa ban nở. Vâng, xin trân trọng kính mời tới các con sẽ di chuyển trở về với sân khấu tình yêu đàn. ꞌMới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌháu ꞌpọm pông chaư tỏn ꞌlé, ꞌsúm ꞌmí chang ꞌsé vảy ꞌsé khăn chăn, vảy hảư chúc phúc chúc bun, vảy chúc ꞌmướng păng cơi, ꞌcắp ꞌva chúc khảu chúc khảu, chúc păng cơi hỏng phua ꞌmía song ꞌnọi, ꞌcọ đảy so cáo ꞌmới ꞌsúm ꞌnặn chang ꞌsé ꞌcợn ꞌmá ꞌsứ cáo. Ơi, ꞌnăng cón ꞌnớ. ꞌNăng, ꞌnăng. Xin chào tất cả quý vị và các diễn viên của chúng ta đã di chuyển trở về với sân khấu yêu thương rồi. Và để có thể quý vị khách quý không đợi lâu hơn nữa. Vâng, và sau đây âm nhạc. Máu ơi, cái video cuối cùng là rất, vô tư mù tư ai phát sẽ là mi bố đừng mà nhắn nó bù sẽ là chẳng khóc. Vô tư là cô sẽ khóc bác, bác sủ khóc này nè. Vô tư là cô hăng mi quá lại cô nhân chi bó sủ mà phát là cô có hoặc là mà phát cô mà ăn chi xin. Sủ mà chó mà bố cô sẽ khóc lá về nó này nhắn tao này. ꞌMắn ꞌchí hảy au ꞌnọ. ꞌCọ ꞌtẹ ꞌsứ đé, ꞌmen báu ꞌva băn. Cam ꞌnọ đé. Cái hòn cái nửa tốp nửa này ấy. Cái giọt măn, giọt nửa mắc tẩu, xí tốp. Đi, đi, cái lóng này, cái lóng này. Đi, mưng ý. Mưng ý này là cái tì túi. Mắn có trơn quảng, xin nó xém. Chứ leo cái giao thông là leo na, giao thông con. Bái, bái xí tớt ví con. Xe sun vào mắt bắt tờ nè.